Ḥersent deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani. Deg-s ur illi ara usteɛfu, yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i. Aytmaten d yessetma, mselxir fell-awen. I nekkni nettmeyyizem deg yiman-nwen acu ɣef i awen-nettdekkir gma-tneɣ anwa yebɣan ad iddu yid-i, imi deg wayagi iɛreḍ-iken ad tsefrem yid-s deg ubrid n lexxart. Teqqarem, ɛni ur nelli ara akk d imsafren ɣer tmurt igenwen, imi nella akk d lmumnin n Ṛebbi? Anwa ur nebɣi ara lǧennet? Kunwi iḥessisen ddurt iɛeddan, imken tecfam belli ccher-agi nettmeyyiz acu d lmumen n tidet. Alaxaṭer ala d win i yerra Ṛebbi d lmumen ara yawḍen ɣer lǧennet, mačči d win illan d lmumen kan s uqemmuc. Ɛni tessnem lxilaf gar sin n leṣnaf-agi n lmumnin? Ila lxilaf ameqqran gar-asen. Ddurt iɛeddan nniɣ-awen ad neḥfeḍ s lmital lbaɛḍna yettwaffren deg idɣaɣen iɣlayen, di ddheb d lakked lfeṭṭa. Kra n lbaɛḍna i aɣ-yesfehmen ddeɛwa-agi ɣef sin n leṣnaf n lmumnin n Ṛebbi. Nemmekta-d ayen i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is ɣef lmumnin n tidet, mi d-yenna: "Ad ilin d ayla-w ass-nni mi ara jemɛeɣ ǧǧuhur-iw, iwakken ad d-uɣalen am idɣaɣen iɣlayen di teɛmamt n lɛaḍima-w." Yelzem-aɣ ad neḥfeḍ ihi amek nezmer ad nheggi iman-nneɣ i wass-nni, yak? Ad nmeyyez iḍ-agi adɣaɣ iɣlayen isem-is Lyaman. Tessnem kunwi acu d Lyaman-agi? Adɣaɣ-nni i qqaren d Lyaman, d win ay ttuqamen at ddunit di tixutam. D adɣaɣ iceɛcaɛen ittberriqen mi ara t-ssufɣen ɣer tafat, iqwan, iṣfa am jǧaǧ. Imken tessnem belli Lyaman mačči akka i yella ṣṣifa-s mi ara t-ssufɣen seg wakal. Ila kan d adɣaɣ icemten am iblaḍen merra ay nettaf deg tibḥirin-nneɣ. Imi s lmital-nneɣ seg wawal Ṛebbi, lmumen tidet ittemcabi ɣer udɣaɣ iɣlayen ara yejmeɛ Ṛebbi i teɛmamt-is deg lexxart, yelzem-aɣ ad nmekti belli bunadem, mi ara t-yaf Ṛebbi deg iberdan n ddnub, ila am Lyaman-nni mebla ṣṣifa, ixuṣ. Yiwen d axeddaɛ, wayeḍ ittuker, yiwen nniḍen ittzuxxu deg iman-is belli ila d lmumen ittẓallan, ittseddiqen, mkul yiwen ila am Lyaman-nni, mi ara t-ssufɣen si lqaɛa ixuṣ di kra neɣ kra, ulac deg ccbiḥa neɣ ayen yelhan iwakken ara t-imenni Ṛebbi. Acu ɣef i t-ittqellib ihi? Ssebba-s d tin ɣef ayen ttqelliben at ddunit idɣaɣen iɣlayen. Alaxaṭer fiḥel wi t-ilan, mkul yiwen, ama d lmumen Ṛebbi, ama d lkafer, isɛa ssuma tameqqrant ɣer Ṛebbi, ssuma i yifen ssuma n Lyaman neɣ idɣaɣen nniḍen. Kečč d kemmini telliḍ d lxelq iddren, s terwiḥt ara yeddren i dayem. Imi Ṛebbi ixleq kul yiwen i lɛaḍima-ines, iwakken ara t-yerr d adɣaɣ iɣlayen di teɛmamt-is, ittqellib wid i s-iruḥen ɣef ddemma n yir ubrid ay tebɛen, iwakken ara ten-issenɛa am idɣaɣen-nni i teɛmamt-is. Win ittqelliben Lyaman deg lqaɛa, acu d ccɣel amezwaru ara yexdem mi ara t-yaf? Ad t-issired, iwakken ad ikkes seg-s lwessex d waluḍ. Neḥfeḍ ddurt iɛeddan s tamacahut i awen-ḥkiɣ, akken Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit iwakken ara iqelleb ad isellek jjuhur i s-iruḥen i baba-s. Mi t-yufa, ifda-t. Ifka ayen irkul yesɛa iwakken ara t-imellek, iwakken ara imellek idɣaɣen-nni iɣlayen, ad ten-yerr deg ufus n baba-s Ṛebbi. Ɛni mazal ittqellib fell-ak iḍ-agi, a gma? Neɣ tuɣaleḍ yis d lmumen n tidet, adɣaɣ iṣfan, isɛan ssuma tameqqrant zdat Ṛebbi? Win ara yilin ɣur-s yiwen wass i dayem. Ad ilin kra deg-wen s taxdemt isɛan deg-s Lyaman. Ṭilit swaswa. Ansi d-tekka ulemɛa-ines? Amek i d-ittberriq adɣaɣ-nni icebḥen? Ɛni yesɛa deg iman-is kra n tafat, neɣ amek? Adɣaɣ iɣlayen fiḥel acu d ṣṣifa-s, ur ittsufuɣ ara ulemɛa seg iman-is. Err adɣaɣ-nni ɣer texxamt iṭulmen, dɣa ur d-ittban ara merra. D tafat i yesseḍhren lbaɛḍna udɣaɣ-nni, d tafat isbanen lxilaf illan gar-as d udɣaɣ nniḍen ara tafem deg lexla. Mi ara tecɛaceɛ tafat ɣef lyaman neɣ adɣaɣ yeɣlayen nniḍen, ittarra tafat-nni ɣer wayen i s-d-izzin, ma tebɣam, am lemri. Dɣa yettberriq, yecɛaceɛ. Lameɛna d tafat ay ttwalin medden, mačči d adɣaɣ-nni. Tfehmem lmital-agi nniḍen, ay atmaten d yessetma, ɣef lmumen n tidet? Acḥal yellan deg ddunit yettusemman d lmumnin n Ṛebbi, ɣur-sen asteɛmel n ttuqa, yeɛni tebɛen ddin s uqemmuc d lɛawayed. Lameɛna mazal ur ssinen ara win yettusemman tafat n ddunit, win yesɛan tazmert ad ten-ibeddel. Yak tecfam amek tafat tettbeddil lyaman? Tafat, mi ara tecɛaceɛ fell-as, lyaman-nni ittberriq, icɛaceɛ, icbeḥ s yiwen n zzin ur nban ara armi d taswiɛt-nni. Lyaman-nni ittarra tafat mačči seg-s, lameɛna ittarra tafat seg iwsawen ɣer wid i s-d-izzin armi tɛeǧben. Ataya wayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tafat n ddunit, i wid ixezzren ɣur-s, iqeblen leslak-is. Sidna Ɛisa d tafat inuren ulawen, wid irkul ituben ɣer Ṛebbi ad t-sɛun. Cciṭan d lecɣal-is ad beɛden fell-asen, ɣef Ssid Ṛebbi ad xeddmen. Am akken lyaman-nni ɣef i yecɛaceɛ yiṭij yettubeddel, akken i ula d kečč, kemmini d nekkini, ur nezmir ara ad nerr lɛaḍima i Ṛebbi la deg tikli-nneɣ dagi deg ddunit, la sya ɣer zdat deg tɛamamt-is deg lǧennet, armi neldi ulawen-nneɣ i tafat n Ṛebbi Lmasiḥ. Nukni, am kunwi, imiren, s udmawen ur nḥeǧǧeb ara, nettarra lɛaḍima n Ssid amzun di lemri, nettubeddel ɣer ṣṣifa-s di lɛaḍima ɣer lɛaḍima, amzun s Ṛṛuḥ Ṛebbi. Ataya wayen i aɣ-sfehmen lektub. Qbel tafat-nni tura, ad tecɛaceɛ deg ul-ik merra. Ṛṛuḥ n Ssid ad iṣub, ad isuffeɣ ddnub, ad ikkes diɣen akk leɛyub. I kra n taswiɛt, i wakken ara nefhem swaswa lmital, ad neǧǧ idɣaɣen iɣlayen, ad nxemmem ɣef lemriyat d ṭṭwiqan. Tesɛam akk ṭṭaq neɣ ṭṭwiqan deg uxxam-nwen, yak? Sliɣ heddren ɣef yiwen uqcic iruḥen ad iḥewwes netta d yemma-s deg Lezzayer. Ufan iman-nsen deg uzniq-nni zdat tejmaɛt tameqqrant n Iṛumiyen, Notre-Dame d'Afrique. Ad ilin wid i t-issnen. D ipapasen i iɛebden dinna zik, wissen tura. Imken kunwi izedɣen Lezzayer ad tecfum ṭṭwiqan n tejmaɛt-nni ttusenɛen s zzǧaǧ ireqmen. Win i ten-isenɛen issufeɣ ɣef zzǧaǧ n ṭṭwiqan-nni ttwirat n lɛibad, qqaren d lmumnin d lenbiya yettwafen deg wawal Ṛebbi. Ataya ihi aqcic-nni idda d yemma-s, ufan iman-nsen zdat tejmaɛt-nni n Lezzayer, netta deg leɛmer i yeẓra ṭṭwiqan am igi. A yemma, i s-yenna, akken iḥebbes zdat lebni. Acu-ten medden-nni ibanen deg ṭṭwiqan-ihin? Ur ttḥeqqiḍ ara a mmi, i s-tenna. Igad-nni qqaren d lmumnin n Ṛebbi, ay tǧaweb. Aqcic-nni ur yefhim ara swaswa, lameɛna ruḥen tebɛen abrid-nsen, mebla ma i d-yerna tameslayt. Azekka-nni, aqcic-nni iruḥ ɣer likul. Wissen acu ten-tesseḥfeḍ tacixet-nsen, lameɛna tessuter-asen i warrac zdat-s acu-ten lmumnin n Ṛebbi. Ah, ssneɣ, ssneɣ, i s-yenna aqcic-nni akken i d-ikker seg lkursi-ines s lefṛeḥ. Acu? i s-tenna tacixet. Medden-nni ibanen ɣef ṭṭwiqan n tejmaɛt, nutni i d lmumnin, lxaṭer sɛeddayen tafat, cɛacaɛen. Aqcic-nni yenṭeq-d s nniya, lameɛna tacixet-nni tewhem. Tuɣal tefhem lmeɛna tameqqrant yellan deg tameslayt n uqcic-nni. Ataya wayen i yebɣa Ṛebbi seg lmumnin-ines, wid i t-itebɛen s wul, mačči kan s uqemmuc. Issuter-aɣ, nukni iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tafat n ddunit d ameslak-nneɣ, ad nesɛeddi tafat-is ɣer wid i aɣ-d-izzin. Ama d zzǧaǧ, ama d lyaman, la akked idɣaɣen nniḍen iɣlayen, Ulac deg-sen ayen yeffren, sɛeddayen tafat. Lmumen tidet, deg izdeɣ Sidna Ɛisa s ṛṛuḥ-is, ur yeffer ara deg wul-is lexdeɛ, lekdeb, tterzeg, tismin. Tafat n Sidna Ɛisa amsellek-is tettfeǧǧiǧ wul-is s lmaḥiba, ṣṣfawa, d tizeṭ. Lmumen-nni yesɛedday imiren lfaḍilat-agi ɣer wid i s-d-izzin, iwakken ara ttubarken ula d nutni. Ataya lmeɛna n yimeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Nekkini d tafat, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat tudert." I kunwi, ay atmaten d yessetma, ɛni tufam lbaraka-agi n Sidna Ɛisa, tellam d lmumnin yesɛeddayen tafat n Ṛebbi ɣer wid i ken-d-izzin? Alaxaṭer ayagi d lmeɛna n tidet n win ittusemman d lmumen n Ṛebbi. Ihi, mmektimt-d iḍ-agi lmital n Lyaman, adɣaɣ-nni iɣlayen yesɛan ssuma tameqqrant. Lmumen tidet, am Lyaman-nni, yeḥwaǧ afus ara t-irefden seg waluḍ n ddnub. Afus iǧehden, iṣfan, ara t-issirden. Lmumen iṣfan s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, lmumen yesɛan deg wul-is tafat n Lmasiḥ, izmer ad isɛeddi tafat-nni ɣer wiyaḍ, ad yerr lɛaḍima i Ṛebbi d Ssid-is ɣer wid i s-d-izzin. Ad yuɣal sya ɣer zdat d Lyaman ilemɛen di teɛmamt n lɛaḍima ugellid ameqqran, ass-nni mi ara yejmeɛ ajhur-is seg lmumnin n ddunit. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ɛni ur tḥemmlem ara tiktabin-nneɣ imi ur aɣ-d-tketbem ara wussan-agi? I nekkni ad tebɣum axir tteswira n kra udɣaɣ iɣlayen ara tɛelqem ɣef lḥiḍ n uxxam-nwen, ad ken-tesmekti ɣef wayen teslam ussan-agi f idɣaɣen iɣlayen lakked lmital-nsen deg wawal Ṛebbi. Ihi, ma tebɣam ad tqeblem tteswira ara tɛelqem deg uxxam-nwen, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale, tabwaṭ n tibratin, 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tteswira, ad awen-nceggeɛ diɣen kra n tektabt seg tektabin-nneɣ. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, 8:30 deg yiḍ, i nnuba nniḍen am tagi. Tettaweḍ ɣur-wen am dima ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-ifeǧǧeǧ i wakken ara tfehmem lbaḍna yettwafen deg idɣaɣen iɣlayen, ilan d lmital n lmumen tidet. Sidna Ɛisa yettqellib imcumen, s lmaḥibba yatni lkul d lɛali-ten, s lmaḥibba deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, deg ubrid-is ad ten-isselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, ad ten-isseǧhed akk am uẓru. S lmaḥibba. Sidna Ɛisa fell-aɣ ittumerret, s lmaḥibba i win ibɣan ad s-d-ifk lǧennet, s lmaḥibba. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɛyla n ddunit akked lfani, ayen i ɣ-d-izzin akk ad iɛeddi. Ɣur Sidna Ɛisa yettdumu kulci. S lmaḥibba.